Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat um ko seh. Ka lawm, ka lawm taktak khi si. Asinain ka ṭih ziar tu hi ka lungre thei ngai. Hi tluk he sunglawi tukmi Khrihfabu pi, bupi bak i program vun sermi caan vun tin hi ka ruah lengmang i khi keimah hi thiah ding khi si lo. Keimah i chim ding phun khi si lo ti hi a neih deuh deuh khan ka thei deuh deuh a hram thok khan ma ka rak thei ding law kan liet hna lai ma he. A ka ti ṭhan lo. A dang thia ṭhan ko hna ka ti ding khi si asinain a neih tuk hnu khan ma kha ka lung a pem i vei ah vun tinak ah khan a dang vun fial ding zong kha a fawi ti lo e mah ca khan ka lungretheih bu khin atu he nan pulpit tlang ka dirnak si. Ka timhtuahmi hi a tam tuk cang i ka ṭialmi le ka relmi le ka zohmi hi a tam tuk cang tikah a chim awk ka hngal ti lo. Mah cucun kei hi mah bantuk phungchim dok cun cawnpiak bantuk zong a simi a revival pah fawnmi cun education he aa pehtlai pahmi phunphai ka thiam lo ngai e. Kei ka thiam phun cu ruah lo pi vei vancung khua kai lo dingmi theih pahmi mithi kan ngeih tik thawng bia chim khe. Mah khi bantuk deuh khi si. Khi khi cu zei paoh chim khui a ngah a ruang cu a dang nih khin an chim ngam tuk sai lo mu. Ka u sang pa te pawl nih man tuk an chim ngam sai lo. Ani cu vei khi kan pu le khan sang e tha tein ralring kan chim hau cu kan nih cu zeiti paoh khin kan chim ah khan a tlam a tling ve ma bantuk khan tawi nawn tung lai a tutan cu amhung pa nih vancung kai tar sol tha lai ti bantuk phun deuh kha man tuk hi ka lak ci deuh kha se e zei si man ah ka lawm ti kha a sunglawi taktak mi caan na vun ka pek mi hi sunglawi taktak e zei si man ah zan zan hnih le zarhpini chun pumh a si. A hramthawk in a dongh tiang cu ka dir hau ko ca khan nanmah zong nih nan ngeih bak hau ko a ṭha tuk tiah nan ruah lai. Ke a ṭhat a ṭhat le ṭhat lo cu kei cu ka thei ve lo e. A ṭha tuk tiah khan ruat phut ko law tuzan nak hin thangzan hi a ṭha deuh lai zong kha ruat rih u. Cun thangzan nak hin zarhpini zong kha a va ṭha deuh rih ko lai ti kha nan ruah lai cu lo cun thangzan nan ra duh ti sual lo cu. E ca cun khati te khan i bawmhchanhnak kha si. E Pathian nih kan zaangfah i a dawn khan tu um lo tein caan kan hmang kho hna i he hrimhrim a sunglawi tuk cang zaangfahnak ten fale kan tlangtar a simi Bible ca cherhchan Salm 128 kha vun kawl pah u law kan kan dihlak rel khawh ding te khan maw Salm 128 a ngan sorry relnak pakhatnak in paruknak tiang kha si lai e. Mah kha hmunkhat te kan rel ṭi te lai. Psalm number 128 caang khatnak in caang ruknak tiang kha si lai e. Kan hmu kho maka he ka kha cu keimah nih note ka chiahmi kha si loin te Bible tak kha Bible cauk tak kha kan tar piak te law he atu bia ka chim pah khan nan tar khawh khan kan vun thok colh ve ko lai. E Khrihfabu pi bu ngan pi caan hman hi ka ngai ngai. Vai ah bu ngan pi hin caan bu ngan pi a um cu bu ngan pi timi cu khe lungbiak in te hna zai on te hna mu saupi Pathian rian ka tuan ve nak kha si ko. Bupi ah um hi thawngtha chim zong hi nuam nan mah bantuk hi si cu atu nan mah bupi cu nan mah le ICBC le CBC te mah pathum hi Indiana cu bupi khan an si bu ngan an si. A ruang cu nannih sinah cun zei paoh hi chim khawh a si. Zeicahtiah cun khi zei paoh kha nan huap khawh. Miphun kong zong kha kan chim ahcun chim awk hmun kha a si. Miphun kong kan chim zongah a huap khawh, a va tlaih khawh, a va phak khawh. Bu hme tuai te cun kannih khi cu bu zaceu si maw? A kan Khrihfa upa nih ka theih sual lai. A zaceu si khi cu. Mah nak a hme deuhmi ka tinak si. Aho cu ka ti lo. Bu hme tete cun miphun kong na chim ngah lo cu. Aa keih lo. Aa tlak bak lo ma khi chim zong hin a uak lo. Lai miphun dihlak huap in biachimnak zong khi a hme te cu a ngah bak lomi si mah cun. Bu me tete khi ṭha ko ee an timi khi vansan deuh khi si. Bu me tete um hi a ṭha ko kan i thei kho dih kan kan chiat kan ṭhat vialte kan i hngal dih timi khi a si lo mah bantuk bu ngan pipi hi ṭha. Mah na ngan deuh riu ti ka duh kai cu. A tlang ti kha si mah na kan biakinn zong kha pe riu la. Hi vai a ngan taktak in khin a tam khawh chung tam khin hi nak a let zong khan te atu um ciami member thong thong hnih le ti hrawng si mu. 1800 aw khe a um hnga dingmi he ka vun chim bia mu. Mah kan cun thong nih le ti hrawng kan si mah pin lei zong khan thong thum tiang zong kha kai u. A ngan pipi hi kai cu biak Khrihfabu nganpi management tuah cu a nuam tuk lai ka ti ko ka ruah ka ruah lengmang e. Mah ca khan ngan papoh kha i tim ding si, ṭhan papoh hi tim ding si, hmet lei papoh kha kaltak ding, a memi paoh kha cu hrawh i ngan mi ah bet ding. Bawi Jesuh Khrih bia si cu a ngeimi cu chap chin an si lai i a ngei lomi cu a ngeih nih chun te hmanh chuh a si lai, a ngeimi pa kha pek a si lai ti kha si. Cucaah cun a pawng hrawng kam kiangkap hrawng a hme te khi la dih hna u, luhter dih hna u. Si cu bu ngan pi ah khan cang u. A management tuah dah tuah dan he ka lung a pem tuk ka lung a pem tuk. E atu in ka lung a pemnak cu ka rat hnu ti hna khin se a poinak cu HBC kan kiar ṭhan ning law ma cu ka tuah hnga na kiar khawhnak lam kha um ve ti lo e si kho lo ma cu tuahnak lam kha ngei ve ti lo. E nga ca cu nganpi kha ṭha e tuzan caan ah ka chim tikah khan khe nan kong zong hi ka thei tukmi si lo maw? Nan konglam zong ka theih tukmi si lo e. Kei cu ka chim thluahmah ka chim thluahmah ka tuah. Hi kan ka kawi ka kawipa nih a ti bantuk khan vai khi ka lung khi thiang. Ka lung khi thiang e sinain ka lung thiang pat tiah khan mi ka duh paoh va den cu ka duh ve lo. An ka den te khan ka celh ve lo e mah ca khan eh khi ka lung cu a thiang ko nak khan ka ralring pah ve. Eh sinah khan theih tuk lo bu i chim kha cu ho zong kha chim hnawh zong khi um lo e ṭha ngai. Mah ca khan zei paoh te kha ka vun chim ka vun chim tikah khan aw tiah vai ti te ko law kha ti khan kan kal lai ti kha chim ka vun duhmi kha si. ICBC pawl cu ti ka vun ti zong khin a taktak i ka chim duhmi cu CBC te hna khan rak um lai. Kan nan theithiam ma? Ah, HBC cu ah san an tlai lo ka ti ah khin Bethel Church te hna khi rak si lai. Mah kha kei kal dan cu si ve. Mah ca khan kanmah kan ti hrim ti kha ti bak hlah Nanmah kan ti hna khan cun khi nanmah ZBC tiah ka chim ah khan cun vai ah siahreng te church te hna ka si lai cu. Oh, khati khan nan hei sawh le na hei damh lai e. Mah khan cun ah zei paoh te kha tlamtling ti lai. Okay. Siseh tuan caan nih kan cang kan tlangtar te kha kan vun rel ta hna lai. Bawipa a ṭihmi cu milunglawm an si. A nawl a ngaimi cu milunglawm an si. Rian na ṭuan tikah nangmah pawcawmnak khim na hmuh lai i na lung aa lawm lai i khua awng na pem lai. Na nupi cu na inn chungah a thei a ṭhami mitsur ruang bantuk a si lai. Na fale nih olive thing tuaino bantukin na cabuai kha kulh lai. Bawipa nawl a ngaimi cu hi bantukin thluachuahnak an hmu hrimhrim lai. Bawipa nih Zion tlang in thluachuahnak in pe ko hna seh. Nan nun chung vialte Jerusalem rumnak cu co ve ko u. Nan tuufa nan hmuh hna tiangin nung ko u. Israel cungah daihnak um ko seh. Amen. Cathiang kan relmi kan dihlak ca thar in Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Thangzan hi kan nu zong rak ra ve te lai i nai hrawng hi ani khi phundang te Pathian he hawikomhnak he an ngei peng i keimah nak khin thlacam zong khi a cam kho deuh. Cun Bible rel zong khi a rel kho deuh in ka hmuh i rian a ṭuan pah bu khin atu hi Bible rel kan i zuam i a ka tei cang. Amah kha tam deuh phan, kei hi tlawm deuh ka phan. E, mah caah cun zei si hmanh ah Pathian nih lam a kan hruai ning dan te le a thla, thla a cammi Pathian nih a lehmi khi mah khi thangzan he tette khan ding kha ka chim kan i ceih i Mah cucu minute 10 hrawng minute 15 hrawng te khi caan kha a ngei ve te lai. Cucu keimah nih khin kei karlak te khan ka cheuh ve te lai. E mah kha nan theihthiam te ding kan tu ten sawm kan duhmi hna kha si. Tuzan zong hi rat ding kan i tim ko na khan ṭin hnut deuh ca khan vun tim tuah manh ti lo e. Amah te khan motor le motor kha a mongh tawn ko na kha motor kha nihin celngel ka fanu kha siang na va don ding si. Mah kha amah nih a mongh tawnmi motor kha ken khi a hau, a ken a hau a ruang cu ka fanu donnak caah motor a chiate pakhat kan hman tawnmi kha mah kha road test phi ding se khi a siang kainak pawng khan road test phi ding se nizan kha ka dawhnak ah innka belte kha bauh dih, innka kawnnak khan a tlong dih, siabik motor ka kan chiat deuh do si. Ka fa cu ka chon i ka fa kha motor ka te kha innka hi a tlong e, mah ca cun mati khan road test na phi ko le ka te a tap a duh bak lo, ka duh lo, ka cancel lai. Mah bantuk motor kai road test phi cu zeitin dah ka on khawh lai, zeitin dah officer zong mai ka khah lai, mah bantuk cu ti a tha ko ka fa tha ko ti a duh bak lo. Ima ca khan kan nu motor kha kei min ka mong kan nu tu kha mi nih an rak check khiar i a cu ti cun a rat man lo nak kha a pehtlai dih ke mi nan check khiar te khan mi tin kha zulh kha hau e, amah tin ca zong khan tin kho ti lo e, khate khan mi manh kha hau te khan e cucu kanmah zong kan i timh bantukin caan kan hman khawh lonak si ti kha vun langhter ta ka vun duhmi kha si. E kho mi vialte nin thluachuah hmuh hi kan duh dih, thluachuah hmuh a duh lomi cu ahohmanh nih kan um lai lo ti kha a fiangmi si. Asinain cu thluachuah cu kan hmu maw, cu thluachuah cu tah kan co taktak maw ti kha a ruah ṭhan lo awk a ṭha lo. Atu i Baibal caang kan thimmi hi tlangtar zong kha hikan Kohani pa nih tlangtar zong cu vun tar tuah a ka ti, thaizing ah ka rak tar te le ka ti e a ti. Ka ruat lengmang i tlangtar zong cu mah bantuk ah um le um lo zong kha ka vun hngal bal lo. Ka lung ah a chuakmi cu aw mah Baibal caang hi ka uar tukmi kha si. Chungkhar zong a langhter khotu, chungkhar hnu hmai vialte a langhter kho dingtu kan mitthlam ah a cuang khomi a si. Laimi context zong ah khan a lut kho e. Cun hika America ram zong ah hin kan sining a kan cawnpiaktu le kan sining hi a kan hngalhtertu thil a si ko lo maw ti kha ramthok te ning ka chim lio khan ka rak i tim ka rak i thimmi, ramthok rel ding ka rak i thimmi kha a si. Cucaah cun a pehtlaimi cu ṭha hnga ti ka ruah tikah a zei a si man ah tutan ni thla zong kan cam pah lai, a ruang cu family caah thlacamnak zong ngei ngeih ding te ka thinlung ah khan a ummi kha si. Kanmah le kan family cio te caah khan tuzan caan zong ah hin a donghnak le si khawh cun thlacamnak zong kan ngei te lai. E va sau tuk sual sile thangzan lei ah khan cu zong cu kan cam te lai ti khan ka thinlung um caah thlacamnak he aa pehtlaimi Bawipa kan chungkhar i thluachuah kan pe ko ti kha mah te kha tuan caan ah hin tuzan in a thawk in thaizing ah thaizing in zarhpini tiang khi aa peh lai ti kha chim ka vun duh ciami cu si. Ka sermon hi a dihlak ten pakhat a si lai. Tuzan aa thawk in a dongh tiang khi pakhat a si lai ti kha rak hngalhpiak cio tiah sawm kan duh hna. Cu ti lo ahcun khi kan vai vuan sual lai. E khati ning te khan kal khawh zong ka mun i zuam lai. Israel mi hna hi Pathian nih thluachuahnak a pek tik hna hin a pik a pak te hin thluachuahnak a pe hna lo. A te tuai khin thluachuahnak a pe hna lo ti kha kan hngalhmi si. Pathian nih Abraham cu bia a kamh i thluachuahnak kan pek lai a ti. Kan kamhmi ram ah na kal lai i cuka ah cun thluachuahnak kan pek lai. Na tefa cu vancung ah arfi zat an si lai ti cu mu. Vawlei ah thasa zat an si lai ti. Zeitluk in dah an terual, zeitluk in dah a tam, zeitluk in dah cu thluachuah cu a ngan ti kha kan mitthlam zong nih a vun hmuh khawhmi kha si ko. Fa ngei lo in sau tuk an um. Fa ngei lo in sau tuk an um, a nupi Sarah a cing cang. Cu tikah cun Pathian nih cu a biakam cu a ning te bak khan Abraham cu theihter lengmang. Abraham nih a timi cu Bawipa, ka sal Eliezer hi ṭha tein ka zohkhenh piak ko. Minung lei tuak in a tuak tikah ka sal Eliezer ka sinum pa hi ṭha tein ka zohkhenh piak law amah hi ka rocotu cu a si ko lai tiah a ti. Pathian nih Abraham cu a kong a koih i hawikom bantuk tein leng ah a chuahpi i Abraham van khi zoh tuah a ti. Van khi zoh men. Arfi ka rel tuan ah na rel kho na maw? Vawlei khin zoh men khi thatse zat thatse khi na rel kho maw? Rel kho hlah. Nangmah nih cun pakhat te lawng khan na hmuh a ti. Pakhat te lawng khan naa ham a ti. Pakhat te lawng khan na tah a ti. Sihmanhsehlaw thluachuah kan pek dingmi cu van ah arfi zat, vawlei ah thasa zat an si lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu thluachuah cu Bawipa nih hin an kamh ve mi si. Thluachuah hmu ding hin dawkaw Bawipa nih hin a kan duhpiak cu. A thluachuah hi a mi tuai te chungkhar te vanchiat zong cu vawlei cung cu um ve hrimhrim e vanchiat hi ti tikah Pathian lei kam in silo minung chimnak in te le fa ngei lo zong cu um ve si ko. Pakhat hnih te va ngeih zong cu um ko sihmanhsehlaw kanmah nih minung sinak kan i tuak kan i tuak i cuzat cun kan ngei lai cuzat cun za seh. American ram cu pahnih lawng za. American ram cu pathum leng cu ngeih phung a si lo ti cawnpiaknak te hna hi kei cu ka rem lo. A hlan lio zongah kan rak Hakha kan no lio a si. Pastor kan ṭuan ka. Kannih pawl nih cun Laimi tampi ngeih ngeih nau ngei usih kan ti kha kan rak chim ko. Dr. Hmuh Thang zong khin lam thluan chuak kan i al. Motorka cungah a pa pi si. Ani nih cun minung tlawmte kan i zohkhenh hna lai, ṭha tein cu sin zong kan i pe lai, ṭha tein an ping ye zong cun zei si an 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 ngandamnak lei zong siseh, an ti ti le rawl einak nak kong zong ah siseh, mah vialte ka ṭha tein kan i zoh lai. Cuticun expert fa kan ngeih hna lai khi a ṭhami lawngte a makmi lawngte an si dih lai. Cuticun kan ram hi kan ser lai, kan ram hi fimnak in kan khahter lai, thiamnak in khahter lai, teih kha a ngeimi miphun ah kan cang lai ti kha ni pawl nih chimmi kha si. Ka hngalh ziar cang. Kan sangah a rummi thil ti khomi a fimmi ca thiammi chungkhar pakhat an um. Mati bak cun kanmah nak in tlawmpal an fale cun no deuh i ngakchia pahnih fa an ngeih hna nu, nu te le pa te. Nu le pa nih cun an rak planning te bak cun mifim an si caah kha bantuk Dr. Mu Thang te Lian Lian pa te pawl an rak ruah bantuk khua khan rak ruah caah kha unau hna te kha ṭha tein kan zoh hna an ti. Cusin zong an pek hna. Amah nih motorka bakin biakinn an thlah hna, motorka an siang an thlah hna, an don hna, an thlah hna, an don hna. Hung upat dik cio cio hi kan kan zoh ṭhan tik khin a rak si lo. A rak si lo. Dawt luar te hna kan rak i chuah. Dawt luar te hna kan i chuah i pasal i can khawh lonak te hna kha si. Khat le turual te chungkhar an um. Terual unau rual pahra bak an si. Nu pathum pa pasarih. Kanmah hi pa panga nu pahnih kan si kan turual bak ve kan ti. Kanmah nak an turual deuh. Cu chung cu atu zong ah hin khi mi a chuak lomi cu pahnih pathum cun um ve ko he. Sihmanhsehlaw a tam deuh kha an ṭhawng ṭha mi an bawm kho Khrihfabu ah thazaang an chuah miphun caah an dir. Anmah unau rual zong pakhat le pakhat an i bawm an no lio te khan pakhat le pakhat an i cawisang i an i thliar a cawi i nu le pa zong nih zei huaha an chim an cawnpiak hna lem lo. Kanmah cio bang ciap khor le va pel in an ngakchit lio cun an rak um tuk cio ko. Sihmanhsehlaw an hung upat tikah cun mah hna ṭheuṭheu ka bochan awk tlak khi an si. An min ka chim ahcun nanmah min nan hngalh tuk hna lai. Mah cu cu si. Cucaah cun ka ti kei cu tarual te he a ṭha. Ke ka hin nau ngei kho rih dingmi nan si ahkhan cun ngeih thluahmah ding. Kan hi kanmah cha zong khin maw kei cu ka forh hna. Ka rat ah khan fa pali in ngei. Atu he kum ruk fai ka um cang e. A dang pathum an ngei chap. Pasarih bak. An pa hi rian ṭuan kho e. OT ṭuan kho. An ṭhek ri ṭhan hi thongkul te hna si. Khuasak hi an thiam rih. An fale zong pakhat le pakhat kha an i cawi lar i an nu zong hi tem bak lo. An i bawm dih an unau rual khan bu na um te khan an i bawm i a mak tuk. An i cu tangka cawi ar in cawk hau lo anmah te nih an ngaih cia dih. Thek ri than in ruah hau cu tuak hau cu American cozah hi thluak zong khan kon nen pah deuh cu. A khui hi an sermi ka lak thiam cu cu mu. Kan nih kan tuak dan khi a si lo. Cun Bible zong nih zeitindah a kan chimh chungkhar hi a me tuai le a tlawm pal te khin Bawipa nih a timhtuahmi khi si lo he. A timhtuahmi cu van ah arfi zat te hna vawlei ah thasa zat te hna tefa kan pek hna lai ti kha a si tikah cucu kanmah zong nih kan dawi ve kha a hau. William Webb a khi Webster ve Bible study i kan hmanmi khi Warren Warren Webb timi pa khi mah nih ṭialmi kha uar tukmi cu vawlei ah hin chaw le va zei thil man i kan ngeihmi kan ngeihmi te whatever we have in this world te kan ngeihmi vawlei kan ngeihmi hi pakhat men vancung khua kan i kaipi khawh dingmi a um lo ate. Kan i kaipi khawh dingmi cu kan fale lawng hi an si lai ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan fale kan cawnpiak hna Khrih dawtnak an hngal i Khrih khamhnak velngeihnak an co ahcun cucu dawkaw nu le pa nih vancung khua kan i kaipi khawh hnga dingmi vawlei kan ngeihmi cu an si cu a ti ko. A ṭhat ni hi ka ti. Ṭhat ni cu. Motorka ṭha ṭha kan ngeih zongah vancung khua i kaipi awk um ti lo. Inn le lo ṭha ṭha kan ngeih zongah kan cawk khawh len zongah inn pahra na cawk zongah vancung khua na kaipi ko le nikhat khat cun kan thi ko lai e. Amung pa ma phungchim lai ka thei lo. Asanga pa dik phungchim lai. Ma cu kan si dih ko lai e. Kan kalpi khawhmi pakhat mem lo sihmanhsehlaw na fanu na fapa thla na campiak e. Na cawnpiak i cha school ṭha te na kaiter i thla na campi i amah ka thla na campi i Bawipa sin na pe thawng bia na theihter na ngaihter i Bawipa dawtnak a theih Bawipa fa a si ahcun cucu nangmah ta a si caah nangmah fa a si caah vancung khua na kai pi khawh ding cu amah cu si lai. Zeitluk in dah a ṭhat. Cun tefa tampi ngei hna usih. Thluachuah hmuhnak si. Thluachuah a si. Salm 127 le 28 hi aa pehmi si tiah Bible thiam nih hin an ti. A ruang cu Salm number 127 hi protection. Pathian nih minung a kan kilvennak kong maw? Bawipa nih inn cu a sak lo ahcun a satu hna rianṭuannak cu santlai lo a si. Bawipa nih khua kha ven lo ahcun a vengtu hna hngilh lo an umnak cu santlai lo a si. Khuasak tintuknak ah fak tuk in rianṭuan lengmang le tuante thawh i tlaipi lengmang zong hi santlai lo a si. Zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi hna cu an i hngilh kar ah an herhmi a pek hna. Hngilh kar zong hi kan herhmi a hngaltu le petu Bawipa a rak si cu zeitluk in dah a ṭhat si A kan vennak kong ṭha tein a chim. Inn kan sak tikah kanmah kut kanmah ṭhawnnak in kan sak tiah kan ruah nain Bawipa tel lawng cu inn cu a fekmi kha a si. Khua zong minung nih kan ven lengmang zongah Bawipa tel lo santlai lo pakpalawng ṭhiamṭhiam a si. Vawlei cung a rawk te lo tiah an ruahmi hna pennak vialte an tluan ngal dih an rawk dih tuanbia an cang dih. Kan pawng a simi kanmah Kawlram innpa a simi Tuluk World Trade sorry zei zei dah si cu khi hauhruang saupi cu Great Wall Great Wall te hna Shi Wang Ti chan i an rak sakmi a sau ning hmanh kha him u sih zeitik hmanh ah rawk ti hlah seh ti an ti nain a rawk ṭhiamṭhiam. Empire ngan ngan an rawk dih. Bawipa tel lo cun zeihmanh khi an si hlei lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a venmi hna cu haukulh um lo zongah him kha si ko. Thluachuah phorh kha, thluachuah hmuh kha si ko. Salm 128 hi cu chung a rung luangmi a si. Israel mi hna chungkhar sinah Bawipa nih bia kamhmi hna kha si. Nu le va sinah bia kamh, chungkhar sinah bia kamh, Zohhmanh u law na tefa cu olive thing tuaino bantuk in na cabuai kha an kulh lai. Minung pahnih nih cabuai kulh khawh si lo si lo mei. Pathum zong nih kulh khawh si lo cu terual te lawng nih cabuai cu kulh a si cu. Terual te nih cabuai cu kulh a si cu. Kan mitthlam ah khan vun cuanter cio hmanh u si law terual te chungkhar lai lei ah nan um pah ko lai si kaw. Nan no lio i nu le pa kuttang nan rak um lio i nan ngakchiat lio i nan cabuai ah lunglawm ten ti ke sa zong um sai lo zong ah a thaw tak in kan rak ṭhut khawh lio kha zeitluk in dah a rak ṭhat zeitluk in dah a rak nuamh kha mu kha bantuk khai kan Israel mi hna hmanthlak in kan hmuh khawhmi kha a si a ṭha tuk Tarulh hi Bawipa thluachuah a si ti kha kan ka vun langhter ṭhanmi si. Uh, hihi a background kan zoh tikah kan hmuh khawhmi cu Bawipa thluachuah tiah kan timi chungkhar hmanthlak chungkhar muisam kha a bik in a langhternak kha a si i thluachuah phun nih tiah a chim i pakhatnak cu Asher tiah a ti cucu happy tinak khi si. Na nupi cu na inn chungah a thei a ṭhami mitsur ruang bantuk a si lai. Na fale nih olive thing tuaino bantukin na cabuai kha an kulh lai. Bawipa nawl a ngaimi cu cu bantukin thluachuahnak an hmu hrimhrim lai. A ti Hebrew min Hebrew holh ahcun phun nih in a langhter i Asher tiah a ti pakhat cu cucu happy tinak a si ti kha a si. Cun a pahnihnak cu Barak a ti ṭhan i Blessed of the Lord Pathian nih thlua a chuahmi ti ṭhiamṭhiam kha a si cucun bia pahnih in an langhter ti a sullam kha cu kannih i kan vun fian khawhnak ding ahcun a daimi lawmhnak in a khatmi hnangamnak khatmi dawtnak in a khatmi peaceful happiness ti bantuk i kan chim khawhmi chungkhar buaibainak zong um lomi dinsainak zong um lomi nu le pa bia kha fale zong nih an ngeihmi fale zong nih nu le pa kha an lung an lawmhtermi hna an lung an tonmi hna hmunkhat te Pathian dawtnak a rel ṭimi chungkhar pumhnak lunglawm te a tuah ṭimi rai a thawi ṭimi Pathian vun ti le cangka tin Bawipa kha a cuan i a khuk aa bilmi chungkhar kha hikan a sawh duhmi si a ti. Cucu kan Bible nih kannih zong si ve ding ah khan a kan duhpiakmi cu a si. Cucu Asher timi le Barek timi biafang nih an langhter duhmi a huapin kan chim khawhmi cu si. Eh, cu ahcun kan hmuh khawhmi cu pakhatnak ah godly family Pathian a ṭihmi chungkhar, Pathian duhning in a nungmi chungkhar, Pathian he aa pehtlaimi chungkhar kha a si. A thlaraumi chungkhar tinak cu a si. Nini caan ah kan chungkhar khar cio vun cuan ṭhan hmanh u sih. Biakinn ah hin cun kan ra cio ko nain kan chungkhar khar ah khin minung tampi cu kan chambau ngai. Khrihfa upa chungkhar zong kan si ah, ti pastor chungkhar lila zong kan si ah, atu in kan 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 fale an ngakchiat deuh lio cun chungkhar pumhnak kan tuah kho lengmang atu in cu an kan tlik tak an kan lek tak anu le keimah lawng lawng hi na kan tang volleyball kan beng an ti khonu pi tiang gym ah kan kal an ti kan fale cu a an ke an tlah ka te lawng khi siri motoka an vun mong fang fang te khi sin mah ahcun inn an tang ti lo biakinn ah praise and worship a hau an ti hla cawn hau an ti kan fapa te khi keyboard tum ve mi khi si ko a cu an au an khon lengmang hi tang ti lo kan fanu nih Hakha community ah secretary ka si ti khi si meeting kan ngei ti si kan charge secretary khi mino a tuan ve hoi khatalei ah khan zei si media bia zong kan chim Sharon timi Laiholh bia chim mi te kha mah zong cu si inn a um zong khan at phan cang ka ti kha asan at tli lengmang eh caan ṭha vialte kan tlolh mi rak tam tuk ṭung ee kan fale hi kanmah sinah um peng lai ti khin kan ruah cu mu Asinain an thla te a hun corh hnik bak cu an choi an zuang cang. Pathian nih kan zaangfah e Pathian zaangfahnak in an khi thangchiatnak phun ahcun khi kan hei thei hna lo e maka kan nanglamnak khi a si ko. An rak ṭin ahcun a nu hina cu rianṭuannak a ba cang ihnak khi sau ngai cang. Ka fale kan i hmuh lonak sau tuk cang a ti. Zarh khat te hna khi mah khin dawk duak dak lawng khin an hmuh khawh ve cu. Hika live ka rak phak kan an chim ah khan ka lung fiang lo a zum zong ka zum sasai lo. Nu le va zong inn mai bak kan i tong i good morning te kan i ti ti khan an ti. A kha kha a si taktak ko lai ma he. A poi nga ngai. Ca cun kan fale kha a si khawh lio te bak ah hin thla zong campi Bible zong rel an duh lo zong an hek an duh lo zong ah tuahpi cuticun kalpi kha a haumi khi kan si. Ngakchia nih an duh lo ai pati kan dorh kan dorh kan dorh lengmang hna cun voikhat ah Pathian a thei ngaimi piangthar tukmi chungkhar i pa bik kha um ti a si. An nu hi hawi he kom a duh, caan caan ah dawl cu a duh. Mah ti khan hawi kha a duh na i an pa rian ṭuan kar khan atu hi tu chan si lo maw? Hlan lio chan ah eh kan chim ve kha nan lung piang ngai lai. Tu chan si lo. Kanmah kong zong si lo maw? CCC kong zong si lo. A hawi le cun chuak deuh a ram thawk ahcun a hmuh ka hna cun a thin kho colh. Ziah ka inn ah mah bantuk hin nan tuah te. A khan an i ngol. A voi ni na hmuh ṭhan na. Ziah macun macun ka duh le a ṭha lo dawk ka dawl cu te nai ṭha lo dawk mi ka duh lo kei cu ka duh lo. Mah bantuk ka inn ah tuah hlau te. An vun capo luk la an vun capo luk lek e. Tu ve khat te kha cu kan ngaihthiam hna hi nu tuah ti hlau te. Zarkhat nu hrawng ah voi thumnak an ra ṭhan i an hmuh ṭhan na mah an pa um lo kar ahcun a nupi le dangdang pawl cu an hei kah pah lengmang lai si lai cu a caan ah vei zong khi beer bu zong kha an i chiah cang. An pa nih cun ah ti nain ah va si pah ve ko seh va si pah ve ko seh ti kha a ti lengmang. A donghnak ahcun a thlah dih lolo. A donghnak cu amah aa kah ve. Nuamhnak in hmang. Mang a manh ciammam cu a mang ah a thi ko. Ka thi ding a mang ahcun ka thi. Pathian nih cun vanmi nih cun an ka kaipi. Mah cun lungpang horkuang thukpi ka le lungpang hi ka le lungpang hi horkuang thukpi um i a mui tuk ah hin khuaruahhar si ka horkuang thukpi ahcun khika lei kam khin kal ding si khika lei kam ka kal khawh lo ahcun vancung kai lo ding kha si te ka vailam tah an rak pu te na vailam tah hi zoh ma hi i put law na vailam tah te kha don law a cung khan kal law khatale ah khan va chuak tiah an ka ti ka vailam tah cu ka donh cu a phan ti lo ti zia a dang vailam tah nih tah a phan lo maw tiah ka ti nai a phak dih a dang vailam tah cu zoh man khi an lan dih cang khi na hmu maw tiah an ka ti a dang vialte cu an lan dih a ti Asinan kei ka vailam tah cu rak tawi tuk cang. Bawipa zeidah si tiah vanmi cu ka hal i mei mu nangmah nih na rak tan lengmang i na rak tan lengmang i voi nga voi ruk na tan i mah ruang cu a phanh ti lo nak si. Zeidah zeidah ka tan ka tan ka theih tung lo mi hi zeidah si tiah kal ṭhan a ti. A ka timi cu na vailam hi tling tein na rak i put ko sihmanhsehlaw na inn chungah duhsah tein na chungkhar nih na hawikom nih na nupi le hawikom hna nih duhsah tein na innchungkhar khar ah thil ṭhalo an luhpi lengmang an luhpi lengmang i a ram thawk ahcun na duh lo na an duhsah tein na cohlan na cohlan i a donghnak ahcun nangmah lila lawng naa tel ruangah khakha na vailam tahnak kha na tan dih cang i cu ruangah cun khattelei na phak khawh lonak kha si ti an rak ti. Mah bak cu aa hlau a thlan ripi nin a pei dih a ṭap thla cam bawipa ka ngaithiam ti cu bak an chungkhar kha cu thianh dih Thil ṭhalo mi vialte zong a thianh dih. A nu i an nu i a thilri a chiahmi phekah awk a chiahmi lentecelhnak a vor dih. A hawile an rat zong khan a duh ti lo. Nanmah ruangah hell ka tla lai a tim bak ke. Cuticun a rengh hna ti kan hmuhmi a si. Cucaah cun nu le pa nih hin fale zong hi a si khawh chung te hin funtom hna usih. Thla zong hi campi hna usih. A si khawh chung te khan chungkhar ah hin Pathian hi bia usih. Bawipa sinah hin thla cam usih. Kan mitthli zong thla usih. Cuti cu kan herh tukmi kha si. Kan sawh ahcun kan lo lai. Siloma hi kan a sawh fawi tuk hi kan kan sawh kan sawh kan sawh a si ahcun phit ta lui va um dih nak hi fawi te. Cu ruangah cun a lung a fimmi nu le pa nih ṭha tein kan kilven i kan chungkhar kar hi kan sersiam i kan rengh ding kha a si ti kha chim ka duhmi a si. Kan theih ko ta Abraham cu Lot he an kal chungah Pathian zong nih a chawn lo kha mu. A ram thawk ah a rak auh ko nain a salpa sorry a tupa amah a naufa Lot a tu tiah khan a kan ṭial piak i asinain Hakha nih cun mah cu kan fa te kan ti. Fa ti khi sinain tu a si ca khan a tupa Lot te kan chim lengmang ca khan hi ziak cang e va si ko seh. A tupa Lot cu thluachuah hmuh lonak muisam a si. Zei ruangah? Bawipa nih Abraham kha chuah a fial tikah midang i kalpi ding zong khi a chim lo. Amah te lawng i kal ding kha Bawipa nih a chimhmi si. Kal law kan hmuhsak lai dingmi ram ah va kal a ti. Sihmanhsehlaw amah duh tein Lot aa kalpi tikah cun Bawipa nih Lot kha a rem lo caah Abraham zong cu a chawn ti lo. A rem lo kan ti tikah minung sinak in rem lo khi kan chim duhmi si lo, thlarau sinak in Bawipa biakammi le Bawipa fialmi kha amah Abraham lawng a si caah khan Lot tel ding kha duh lomi kha si. Sihmanhsehlaw an i ṭhen i Lot nih hmunram ṭhatnak aa thim i nelrawn ṭha taktak me amah lawng zong hen sermon ṭha ngai a si. Aa hammi ram cu tlang in a vun cuanh i nelrawn a ṭha tukmi Izipt ram bantuk vancung khua bantuk pi hring dilhdelh in a ummi ram mit a thi tukmi cu aa thim i cuka hmun ah cun kei ka kal lai tiah upa deuh a simi Abraham kha thimter loin ngakchia fafa nih amah nih ninghngal ngai in aa thim i cuka hmun cun kal. Vanchiatnak ah Lot kalnak ram cu zeidah a si kan ti ahcun sualnak nih tholung bantuk in a rak lun dih. Sualnak nih a chung rak ei dih, rak ei dih i a leng zohnak cu hring delhdelh a si nain a chung muru cu sualnak in a khatmi ram, rungrul na ei cangmi, tholung na ei cangmi, arop cak cangmi tu kha si. Abraham he rak i ṭhen hna hlah selaw Abraham zong hi Bawipa nih hin zeitin dek a rak ti hnga. An i ṭhen hnu lawnglawng ah Abraham zong cu Pathian nih a chawnh ṭhan. Pathian nih a biakam kha a cungah a munhter ṭhan i tlang rampi a um nain Abraham cu he khuasaknak zong a ṭha sasai lomi, saṭil khalnak zong a ṭha sasai lomi a um nain Abraham cu Pathian nih thluachuahnak a pek i a ṭhang thluahmah, a ṭhang thluahmah, a ṭhang thluahmah i sal tampi ralkap bantukin aa ngeih hna i rianṭuantu tampi a ngeih hna i saṭil run rel cawk lo Bawipa nih a pek kha. Cucu Bawipa thluachuah a si. Kannih Bawipa thluachuah a co a totu cu kan si hna cu mu. Kan ṭuan khawh ruang khin si lo cu Bawipa nih thluachuahnak kan pek ruang ah khin a si ti kha atu kan dirhmun cio zong hi a si. Bawipa philh awk a ṭha lo. Bawipa hi kaltak awk a ṭha lo. Bawipa hi hlawt awk a ṭha lo. Bawipa hi hnuchit tak awk a ṭha lo. Pahnihnak ah Jacob Jacob cu kan theih bantukin fale minung 12 fapa lawngte 12 ngeih hna. A pu Laban sinin an chuak i an ngeihchiah an chawva pawl he an kal i a u Esau ton dingah lungrethei ngai in a um. Thla a cam, a khuk aa bil. Zan khuadei te vancungmi an i pai. Vanmi nih a khel pelh dihlak in an thongh. A thongh. Cu zong ah cu Pathian cu a thlah lo aa tlaih ṭilṭial. Cu hnu ah cun a u Esau zong a ton khawhnak kha kan hmuhmi a si. Shekhem khua an phan. Thluachuahnak an hmu maw ti cu lungretheihnak in an khat. Zeiruang tiah a fale nih mi an nawn. Lai an nawn hna. Shekhem khuami pa vialte kha an rawi hna i an thah dih hna. Jakob nunnak ṭihnak in a khat hi kan cu kan him ti lo. Ral kan ngei cang. An kan thah dih lai an kan nawn dih cang lai tiah a ruah caah an chuak an kal. Bethel ah kan kal lai tiah a ti hna chungkhar kha. Bethel ah kan kal lai. Bethel cu Bawipa nih a rak ton hmasa nak van le vawlei hlei i donh in Pathian nih biakamnak zong a cungah fehter ṭhan i a rak tonnak hmun te kha a si cuka hmun panh te cu aa tim. Cu ahcun Bawipa a lawm i Bawipa nih bia chim i then u. Jakob nih cun a chungkhar cu a auh hna i nan thil vialte kha a ṭha lomi vialte kha rak pu dih. Nan na ton te hna ramdang muisam a cuangmi nan thi nan hlawn te hna ramdang khuachia muisam a cuangmi vialte kha rak pu dih u tiah a ti hna i an rak put dih ee. A nupi Rachel nih a pa khuachia zuk tete kha aa ken hna si lo mei. A pa khuachia zuk tete a biakmi a pa nih rak biakmi Laban nih a rak biakmi kha aa ken nai aa san aa san nai a thli tein aa kalpi hna mah te hna hlan lio ahcun an na tonh te hna hi khi kanmah bantuk aa dawhmi khi si ti lo khan a phunphun rul te hna an ngerhter hei ti bantuk siloma Satan muisam a cuangmi naka te hna cu hnu ah cun a phun zakip te ṭih a nungmi phun te hna ka sui in an ser an ser nai an na khuan i ton an hnar in ton nai cucu an ca hlawn le thil dawh a rak si. Sihmanhsehlaw cu vialte Pathian nih a rem lo. Pathian nih a duh lo cucaah cun Abraham sorry Jacob sinah chim e kha vialte kha rak pu hna u tiah Jacob nih cun a fale cu ti hna i an rak put i Shekhem khua i kuh thing toi ah Lai Bible cu a thu tiah a ti. Sihmanhsehlaw Mirang Bible khin cun a thu tinak cu today's English version ah khin cu um nan a dang version vialte ah khin he buried he buried he buried all their ornaments all their rings in their ears they brought them all to Jacob and he buried it under the oak tree in Shechem. A rak an rak put nai Jacob nih cun a fun a fun i puan a fun a fun i Shechem i kut ku thing nganpi kung tangah thok pin khor a cawh i cuka cun zeitik man i lang ṭhan ti lo dingin a phum ti si lo an lak ṭhan ti zong um lo phum dih u le nau hna kannih cu kan thu i kan lak ṭhan lengmang si lo mi kan thu i kan lak ṭhan lengmang na khai ni voi zeidah na thuh cang na sahdah voi zeidah na thuh cang a kai ram hi cu nan tong lai lo ka theih ko khi a ra lo mi pawl ka ti na a si lo ma ka nau nu hi ka nau nu tuan kui ka nau nu hi voi hra hi a phiat ah a dang cu voi khat lawng ni phiat cu mu ani cu a mak tuk voi hra bak a phiat cang khuaruahhar si voi khat phiat dang voi hra phiat cu a mak deuh cu mu siamah doi ku rat ah aa phiat an pa rai a phiat ṭhan ah kan ti thlacamnak tlang ah kale aa phiat ṭhan naite khan aa phiat ṭhan kan. Kan nih cu kan thuh an cu kan lak ṭhan lengmang a lang kan lak ṭhan lengmang. Voi nih khan siahrang bik ceu kha an nu cu Bawimin nu kan timi cu nan theih theihmi um lai Hakha khulun si cu. Hakha khulun cu saupi khan um i evangelist cu si ko ka kip te khan khual cu a tlawng. Ka pa le pawl he an i daw ngai an i capo an i ti paoh khan si. Vei ah voikhat cu phung a chim i zeitin dik a lung an ton lo nak si hnga ka ti ka pa le pawl nih khan a lung khan tong lo. Eh Hakha ka pu le pawl hi cu aw Zizi hi Jesuh hi nan puak le puan te hin nan puak le nan duh can nan ṭhumh nan duh can nan puak ṭhan nan duh can nan ṭhumh ṭhan i nan duhmi paoh nan va tuah nan va tuah le nan hung kir nan puak ṭhan. Ka pa nih ah sia bik nangmah na si khah nangmah don si ko cu mah ti khan an ti unau na si lo mei kannih Laimi cu kannih Hakhami pawl cu kan dirhmun a fek lo eh kan dirhmun a fek lo. Kan lung a tho tuk kan lung a tho tuk. Sia William Khen Chum Bik nih kha Bible kan rel hna ti an ti hna kha theih ko kha an cawnpiak lio hna kha Bible rel hna ti an ti nan lung a a thawh ding thawh ning kha kan chuah bak lai Bible ca kan chuah ti lai dam vun ti. Ah Zophei Baptist Church thiam si ko kan chim la min cu na chuah ma koi ka ti. Ah siar hiau na chuah kho lai a kan ti ka lawng khan Genesis le Exodus kha ka rel khawh. Biakam thar ah Rom ka rel a tantim ka phan mah lawng ka tuah khawh ka ti. Oh, a dang pawl ta ka ti. A chuah di pakhat nan lo. Tu hi kan mah zong kan i tim ve. Zeicah ti cun na bia cu ke ca mei na si ka lam ah ceunak a si timi kha tlang ah kan i tar. Tar lawng cu si kho lai lo tiah kan ti. Tukum ah Bible ca hi chuak lai kan rel hna lai. Kan rel lai kan rel a si ahcun san a tlai lai kan rel ko ko a si khan cun Pathian nih thluachuahnak kan pek lai caah bia kan hmu hi Jeim ngan pakhat chungah kan hmuh cu zeitin dah ti fimnak a baumi nih fimnak kha Bawipa nih a pek lai ti Bible rel cu fimnak a si Bible rel dih cu Solomon Pathian i hawikomhnak a si. Bible rel cu rumnak zong si. Bible rel cu thluachuah hmuhnak zong si. Bible rel cu thlarau thanchonak si. A phunphun um dihmi kha si. Kan lungtho ngai tu hi zing fatin te kha rel awk zong cu kan thlah. A print zong kan print i kan pek hna. Zeidah kan lawh lai ka thei ve lo. Hi Bible ca he zarh khat rel se dihlak he zarh khat rel bak si. Hakha mi nih nan theih lai i Zion Church pawl kha nan um pah ko lai Zion Church ke. Zion Church ke a rel hmasa bik kha an si. Zarhpini chun pumh dih bakin suimilam 12 Laitlang ha 12 a dih tawn ko. 12 hrawng 12 cheu hrawng kan thawk i an tuah dih. Hmai zarh zarhpini zingka cha school pumh hlan ah an dih. Zing chun zan he mu an i thleng e an i chang cu ni chang e mah khan an dih. Kum ni nak an rel ṭhan mah thiam kum thumnak kum thumnak huinak cu an rel mi hi a rang tuk cang an thiam tuk cang baka an bai hat dar ti tuk khin an rang thlum cang e a caan caan cun vei ah khan zarhpini zingka hlan khan an dih cang an i chan ca minung tampi sa mu cikcin rel khan an rel e tuan te dih ko ca cun zarhkhat rel si ka timi kha se kha chikate kan lung a vun tho i sihmanhsehlaw kan lung a thawhnak kha a dih ṭhan kha kha bantuk kha Bawipa nih timi kha a si lo si lo le kan shawh lo ding kha si innchungkhar khar thlacamnak te hna kan lung a thawh lio caan lawngah thla cam kan sinpit pah lawngah thla cam kan sinpit pah lawngah Bible rel kan sinpit pah lawngah kal kha cu a ngah lo cucaah cun kha pakhat pa bantuk vailamtah a tanmi si lo tein kan vailamtah hi a dongh tiang aa putmi a fehtermi a ṭhawng chin lengmangmi a ngan chin lengmangmi thluachuahnak a phor chin lengmangmi vailamtah a si ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi cu a si. Le nau hna. Tuan caan ah tu hi caan hi zeitin dah kan ngeih? Zaangfahnak in Simon pa Atu hi ka chim rih lo. Asicun a khawngsin pahnihnak i kan tarmi te kha nan duh lak rak zoh pah ve law. Okay, number 2 te kha maw tu i mail kan kuat mi hna number pahnihnak te kha maka kha family nai thawngtha pahnihnak kha thlua a chuakmi chungkhar kha ke a chet la det te khan ka zoh e maka cawnpiak bantuk ka ruah pa ko ca khan zei si mana kan kal ta lai sullam cheu kan ngeihmi kha e cun pariat bak ah kan ngol te lai. Pariat cu tuan pa ko ca khan zei si mana kal khawh kan vun i zuam lai. Kanmah le kan chungkhar khar kha kan mitthlam ah vun cuang pah seh law zeidah kan tuah, zeidah kan tuah lo, zeidah kan chambau, zeidah kan chambau lo ti pawl kha kan i ruah lai. A pakhatnak cu chungkhar a feh khawhnak nga hrial ding ah thil phunruk tiah ka ti. A pahnihnak cu dawtnak langhter ning thil phun nga. A pathumnak cu nu le va karlak bia i al nak a chuah lengmang tikah zeitindah kan tuah lai? Tuah ning phun sarih. Cun nu le va zumh awk tlak loin kan a kan umtertu phohpian a ruang phun nga. Kan i sai lo men lai nan si ko seh saloma pakhat te nih a hei kan khen pah zong khan e tiah van that hei ti ko seh. Pahnih te kan va lak khawh zongah van that ti ko seh law. A pakhatnak cu chungkhar a feh khawh nak hnga hrial dingmi thil phun ruk kan von chim ta lai. Pakhatnak ah i theihthiam lonak te, theihthiam lonak hrial hrimhrim a hau. I theihthiam lonak, nu le va karlak i theihthiam lonak hi a um ngaingai cu, a um ngaingai. Keimah, keimah, keimah tinak lungput a hlei in pa pawl nih maka kan ngeih. Pa um duh ngaingai mi lungput kha a si. Cucu kan hrial bak kha America ram ah hin cucu kan hrial bak kha a hau. Cu lo cu kan chungkhar khar kha aa rawk lai. Keimah tinak hi cu kan thlau a hau ti. Number 2, tei duhnak lungthin kan ngeihmi ti. Tei duhnak lungthin, pa zong nih tei duhnak lungthin ngeih, nu zong nih tei duhnak lungthin ngeih si lo mei? Zu kan din i kan cu zu ding cu um lai lo e, online khan va ngai pah te hna seh zu ding pawl. Zu ding pah lengmang mi nih khin ngai u. Cucu zu din that lonak kong hi tutan caan ah ka chim lai, thangzan zong ka chim ṭhan lai, kiptu zong ka chim ṭhan lai. Zeicah minung tampi pei zu nih a kan hrawh cu. Zu sal ah pei kan tlak dih cang hi. Zu in pei kan thi dih cang lai hi, tuak hmanh u. Pakhat te kan chim hna lai. An chim i online cu ka search lo. Asinain si ko lai tiah ka ruah. 2014, 15, 16 hrawng kan si. CVS khika stop 11 te lam le medicine a tonnak Saraka pawng i CVS kha mak hi CVS khi zu an zuar mi khi vawleicung CVS vialte ah zu man ah champion kum hnih a ngah. A mak bak e. Mah cu bak cun chim mi si. Vawleicung CVS vialte zuan zuar chih cu. CVS vialte zu zuar i champion kum nih suai cu aho nih dah din lai tuak u. Laimi si lo mei. Zu kan i din i kan puar kan hrang, kan nupi nih a kan nek sulai ti kan phang i heh tiah kan rik kan rak hna i kan tuk kan sawh hna si lo ma. Kan thin a tawi, kan zia chia, zu a ding i a ṭha ngai min um ma? Um ma? Chairman pa, zu ding i ṭha ngai mi, zu ding i thlarau ngai mi ta? Oh, ka khuaruahhar mi cu zu ding hna chungkhur khar ah thlacam kan kal e. Asia kan nih cu mu kan chamba tuk e. Kan thlarau khawh ve nak hnga ding caah thla kan cam piak. Zu cu ding pah lengmang kan thlarau khawh ve nak hnga zu din ngai thlarau ngai kan duh dan khi a kai lo. Zu din pah lengmang phone sa kong hei tong pah lengmang i a thlarau ngai phone tung khi do kan uar phun Lai mi nih kan duh phun si cu kan i ziak phun lo. Pathumnak kap nih chung ka chim than te lai zu kong cu kap nih chungkhar in te aman lo mi tlangtlaknak kha te kan ngei tawn. Nu le va karlak te khin a hlei in kan fale an i ṭhium tikah, mino deuh pawl a simi nan ṭhium tikah nu le pa nih khan a thli tein khan kan tlangtlak hna i te pa lei khan i khan vei kha kan fapa kha Na nupi nih aan nek sual lai cucaah cun a hram thawk le u mu le u mu la le u mu la cu nan theithiam ma? Nangmah nih hrem hmasa ti bak aan nek hlan nangmah nih nek law na tei lai. Na tei bak a hau na tei lo cun aan tei lai na thi hlan lo rawl na chuang lai. Ti Ah, nu lei zong nih cun vun thawh ve thli te khan to vun sawh pa cu mu na tei hau na tei lo ahcun mu tangka zong he an hmanter lai lo na chung le zong he na bawm kho hna lai lo na chung le zong na kua kho hna lai lo cucaah cun nangmah nih na tei a hau na tei hrimhrim a hau hi tiah rak forh rak tuk Kha bantuk kha um bak lo ding kha si chungkhar rawhraltertu kan hrial bak ding kha kha kan fale nih um tikah thla tu cam piak i thluachuah tu hal piak i nu le va an si tikah a si lo mei a ṭhami bia tu kha chimh ding si cu Tuluk khi ka uar tuk hna kan hawi le pahnih Tuluk Tuluk kan Laimi Laimi mu Tuluk pa nih um e ke Tuluk Taiwan Malay Malaysia khan si cu Tuluk tamnak hmun ah khan si A hnu kum hnih hnu hrawng khan kei nih le ka thahmi hna an si. Ka va hal ṭhan. Zeitin an daw nan pa nih te daw te nan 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 pi le nan pu nih ta ah kan herhmi bak hi an rak put i an kal ti. Kan herhmi an rak an ra i an rak chiah an rak chiah i rawl ei duh sila an ei an kal ko ti. Pakhat nan i thlak lo ti. Pakhat nan i thlak lo ti. Kanmah um te kan kanmah tein khua kan sai. Mah cun fate pakhat an ngei. Kan fa caah a herh lai ti an ruahmi kha an rak put an tuai an lawmhter an haw an hawi an ṭin lengmang ko. An kan ngai an ra i an ṭin ko ti rawl te hna an rak chuan i Tuluk hi pei fat ding an rak si tiah a ti. Kannih Laimi zeitin si hlah nemmam te ni le far nih a phunphun kan kan tuah to dih na aa daw ko daw lo kan tuah dih nak hi sloma kan na mithlam ah cuanter menu ka chim thiam sisai lo a tam tuk a tam tuk chim awk tam tuk ka dun a tha lo hrial u tuah lo ding palinak i ser le man lo ding nu le va karlak ah ser le man lo ding si lo mai Pa zu din cangka nu zong nih khan zeiti phun in um i tlangval va ṭui dengmang phun in um hnawh i na rianṭuannak ah a donghnak ah liam ve a poi tak cu serleih ve pakhat nu nih serleih pa nih ser serleih chin serleih chin serleih chin serleih chin lengmang i a donghnak ah i ṭhen telefa vialte vai vuan dih telefa vialte lungkuai le lungman in tuah dih Telefa kan ngeimi vancung khua phakpi cu zei nemam te cu hell ah kan thlak ding kan mah. Cu bantuk Laimi zeizat dah kan si? Kha a huappi ka chim i ram thawk ka dat bak cang. Zophei Khrihfabu cu bu nganpi nan si. Laimi kong chim a ngah. Laitlang kong chim a ngah. Lai miphun dihlak kong chim a ngah. A me tete cu nga lo. A ngah ruang ka chim ve. Silom Laimi kan poi cei cang hi. Kan poi cei cang he. Panganak midang he tahchunh kha na hrial lai. Nan pa kha Solomon nupar nan pa kha Ho hmanh an tahchunh lo. Ho nak hmanh a ngan a ṭhawng bik, a ngan bik, aa dawh bik, saṭal bik si lo mei. Khati khan nu vialte nih khan ruah ding si. Kannih cu cheukhat nu cu a khi na hmu lo ma khi amah khi zoh tuah a fel ning khi rawl vialte chuan dih khi inn vialte ṭaih dih khi mawh vialte tuah tuah dih khi inn pawng vialte thian dih khi na hmu lo ma nang na rai na ṭin i ka ba na ti na ṭhu ko TV na zoh i Tikhan si lo. Kai William Khen chim bik te nupa kha. Ani khi cathiam kan cathiam pawl he an poinak tam ngai ve cu. Ca lawng kha rel leng. A nupi le fale kha ṭhakhiar ti hna lo. Zan ah an fa zaw. A bawinu nih thawhpi. A zawmi cu a tak lin. An pa cu tho hen hi kan fa tak lin hnu dawh cang lai hi ti. Ti kha tale alet. Tho ka ti ti. A tho i it ṭhan. A it ṭhan. A vun tho ṭhan. Celh na lo lo cun an nu nih cun a tha deng. Keimah ka nau len sa ka tin. Na hawi am hung pa khin hmu lo ma vun ti. A thinlung aa bung pa ka si lo. Aa bawi pa ka si. Online rak thei ve te ko seh. Tahchunh phung si lo cu. Tahchunh phung si lo. Asinain rawl chuan te hna i maw? Rawl chuan te thluachuah a si cu. Keimah he Laipa kei paih te hna ka uar bak. Sung zong ah vawlei tal ka tei ka ti. Sung taktak um lo cu vawlei tal kan tei cu. Ka pai peng. Kan ngakchiat lio te kan i pai. Ni fatin kan i pai kho. Mah cun paih cu thiam cu hau cu thiam lawng cu ṭha ve lo. Sa kan thazaang nih chi ve lo kan kan pum me. Kan mi ṭhawng cu kan si lo hun ta. Mah ca khan Lai pa timi khi ka uar. Lai pasal timi khi ka uar. Lai pasal cu tapika ṭhu lai. A vang a kar lai. A nupi nih rawl a chuan ciami thaw tein ei lai. Mah khakha a uarmi ka si. Nupi le fale kha ṭha tein zohkhenh kho ve hna lai. A sifah an sifah pi bak hna lo. Ṭha tein chuahpi ve lai. Ṭha tein an zohkhenh ve lai i mati bak khan ka uar ke cu mati mati khin ka uarmi si. Atu nemam cu zei nemam cu piong pian. Ah, paling nih daramo atu he a ka tuah ka ti. Na caah dawtu taktak ka si lai i zingchiar breakfast kan tuah piak lai. Ka van a sak i mah hla bak ka sak i zing fatin breakfast ka chuang. Pakkan ka ṭawl. Ka fale thil ka la ka suk dih. A ka tlaih ka pho ka bil ka sersiam ka tuah ka ta. Eh a ram thok ka ka fa sak pa eh ka lai pasal te kha ka ti ka ngai tuk. A si kho ti lo ka tuah lo cun tuah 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 tu nim ti lo cu. Atu cu ka ziak tuk cang. Rawl chuan te na live ka thlah pah. Ka nuam tuk. Paling hla ka sak. Ka chung le an i nuam an i lawm salome. A ṭha tuk thluachuah bak kha si. Keimah bantuk cun Lai pasal bantuk cun um duh hlah u. Nan chungkhar khar ah hin sal bantuk tu khan um u. Saloma zei dah herh lai ti kha tuak u ṭha tein tuah pa pawl kan cah ve hna. Saloma tuah u kan tuah lai. Kan nupi lei lawm hna seh. Kan fale lawm hna seh. Kan ṭuanmi kan tuahmi an hmuh le an ei tikah an i lawm tuk cu. Alak ka pa. Mi zit na thiam an vun ti bak ahcun a thiam tuk an ta ka fale. A dang zong ka thiam rih. Ka zoh YouTube ah ka zoh ka zoh ka ka ṭhuat ṭhan. Allah na nga sat chuan mi a thawt ning vun ti. A kang dih tlawmpal. Ka philh sual i kan inn ka khangh dih deng. Te hna cu si cu. Eh, pastor cu kan caan zong kan vun ngei deuh ko maw mate khan kan tuah pah khomi kha si. Si, pa hi chungkhar ah pa nih sal bantuk in kan um a si ahcun chungkhar kha a ṭha dih si lo ma. Pa nih siangpahrang bantuk in a um ahcun a ngah lo. Nu nih bayin mah bantukin a um i ṭamh lawng te na rian i na bek a vuar cun si lawng a kha i tangka um fawn ṭung loin mah khan cun ngah lo. Sal bantukin sal bantuk kan ti tikah sal lungput cu si lo maw? Sal lungput kha si lo. Sal lungput timi cu fial lawng ṭuan kha si. Kannih cu lungtho tein servant servanthood kha kan Bawipa Jesuh Khrih men ti kha keimah nih nan ke kaan ṭawl hna bantukin nannih pakhat le pakhat nan ke nan i ṭawl lai nan tuah ve lai. Bawipa na pennak na phak tim ka fale he ti Mathai 20 le ngak rel men pakhat nor le ṭhutter pakhat na ki le ṭhutter bia run ka khamh a vun ti bak Jeim le Johan an nu nih khan Bawipa nih na lehnak kha mingan si duhmi cu a hme bik ah i cang seh. Bawi si duhmi cu sal ah i cang seh ti kha. Sal i kan i can tu khin kan bawi rak si cu. Maybe kan i can tuk hin dok kan ngan a rak si cu. Kanmah nih kan ngan kan ngan kan timi khi si lo. Chungkhar ah cu kan tuah ding a si si lo. Toidor hau kha. Paruknak hnulei thil kong kha chuah lengmang kha hrial. Naucawng pian kawl cun naucawng ma pian nih na nupi kha a hnulei kong kha hlat duh hlah. Pho duh hlah, chuah duh hlah, hal duh hlah, chimter duh hlah. Zeicah nan i um hlan ah nangmah ta si lo, naa sai lo. Na va kha nan i um hlan ah zei bantuk paoh siseh, nangmah naa sai lo. Nan i um ri te kha nangmah ta si. Mah te lawng kha kei u sai. A dang cu ka duh le kha ah Cutin makhin ngak nu si maw vun ti mah lio ah khan zeitin nan um oh ma cu kan rak i uar ve kan tlangval ka si cun ka dua ngak nu zong cu ngei pa nang mai vun ti vun thong deng mang ti na si khi lai na um tu dan na mit au ka rem lo asilo ma pakhat na cu an fapa kha tlangval pa cang i an fapa zong cu ngak nu nih khan uar pa cu pastor te khi suk An uar tikah cun ngaknu zong cu kakip te kha chawnh hna chawnh hna chawnh hna i a nu nih zoh lengmang cu mah bak cun a fapa zoh i a lungtling ti lo kha a pa bak kha na fa hi nangmah an lo ti ko. Zeihmanh aa sai lomi zoh te ngaknu a chawnh lengmang chet lengmang hna hi nangmah an lo. Amah te um ka an pa bak kha kha khan a ti khawh cu. An pa nih zei zeidah ka lawhnak si zeidah si ti. Na tlangval ka nangmah na, na fa nangmah bantuk si ve ko. Ah, na fa bantuk hi nangmah na si ve ko lai. A tlangval ka tiang mitthlam va cuan ter dih cu a sai lo kha kha phung cu lo lo mai. Nu le va karlak ah te tuan cu Valentine Day si ca khan rialawk pawl kan chimh hna tuah hlah usih. Pangpar a cawi i a vei a pe mi pa pawl ni ni Valentine Day si ko nan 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 nupi le kha pangpar nan pe hna ma pangpar te tal laksawng te tal clip te tal ha an duhmi thil phun khat khat a ka chim ko to nan pe hna ma chairman pa pe la nangmah men na pek na cu pek dawn si lo. Ah foi har pa bi Laimi kan cahan cun Ka dawt ti ta nan i tima. Ti hlah te. Valentine Day hin cun ti ding si ko ko le. I ti ding bak si. Ke dong hin kha kan nu hi pangpar du he pangpar ka cawk pa le ka te ka phil bak. In kan pa nih ka fanu nih ka pa na pangpar ta ka te ka duak. Nangmah dawkaw na, na, na nuar tuk i mah ruang cun kan cawk man ti lo cu ka fanu lam cu. Kha chim hlah na nu chim hlah ka ti. A rak phan i kan nu cu kan dawt tuk ka ti ka kal tak. Duhmi te khi cawk piak hau cu Valentine Day te pawl hin maw. Khi thil pakhat te kha cu tuah ding si. Asinain Laimi nu Lainu pawl cu a cohlan zia khan nan rak thiam hoi lo in aa thiam ter tangka pam hei ti. Zei tuah na tuah ve hei ti. Kan dawt tikah chim ding si ti kha si cu maw. Laimi cu kan i kan i lo pa ti kan lung cu kan i dawt tuk pa nih hin nu kan nupi lawng kan in dawt tuk na kan lung cu kan i kan lung asinain kan ka hin kan chim kho lo ma ka Choi Cung Tum nih khan Khrihfabu pawl kha cawnpiak hna. Kan chim lai, chim lo ngah lo, kan thiam hau, thil ṭha si te. Cawnpiak nai chim nai crusade bak an ṭhuat i chairman pa kha kan ṭhu kan ten. Ah, chairman pa cu kaiter. Kha chairman pa nih thok lai i an an nu kha ka ten ṭhu cu ka ten hi. Chairman pa nih ka dawt a ti lai i an nu nih khan hawi tiah ti lai. Ka dawt a ti ve lai. Chairman pa rak kai i kha chairman pa nih thok lai dang vialte zong nih kan cawn hna lai ti. Chairman pa nih ka dawt a vun ti an nu nih mek leh law. A cel bak lo, a cohlang kho lo ti. A co cohlang kho lo. Cohlan khi har ngai cu te. Kan tuah bal lomi kha cohlan khi har tuk. Asinain thil ṭha te tuahpiak cu cohlan ding si. Cohlan zong thiam ding na duh lomi si zongah nan, nan pa nih an tuahpiakmi te kha Na hi duh lo phun ngai si zong khin naa duhter chih lai. A ṭhal tuk bantuk te khan na cohlan lai. A hau cu salomai pa zong nih kan thiam hau. Cun ka kan nupi le zong nih khan a kan pa nih zeidah duh ti moca aa duh mi te zong khi nan a cheuh moca cu caw hlah. Moca a ṭhami si lai i amah sai te si lai i a pami si lai. Te a pami cu a rangmi tlawn nakmi te paiyong ta va caw hlah u. Lama a cheuh moca si ma pawl kha kha bantuk kha cu voikhat ka dan le ka fale nih an hlonh colh. A ruang cu ka thei ve lo e pathum pali pakua pahra sin khan mah cu pahnih ni tel cu pam lo te khan ka duh ve lo na khan ka thei lo. Ka dan ka fale nih e belo sin te an phoi ka phoi cang ka bak khan an hlonh. Mah bantuk cu cawk lo ding maw khatete te kha pahnihnak kan kal lai. Dawtnak langhter ning okay ka van chim pah cang e dawtnak langhter ning te dawtnak hi si khawh chung te kha kan langhter lai. Langhter kha hau bak mi kha si. Kan kan lung chung i dawtnak kha cu a lang lo. Kan lung chung i dawtnak kan ngeihmi kha cu an hmu kho lo, an thei kho lo. Zeitindah Bible zong nih kan ti khi na unau kha kan dawt kan dawt na ti a ca pakhat men na tuah ṭung lo ahcun cu dawtnak cu zeidah san a tlai a ti kha. Nu le va zong langhter kha a haumi si. Zeitindah kan langhter lai? A phun tampi ko lai cu. Ka langhter khawh vemi kan chimh hna lai maw? Ka um ko ko ahcun inn i ka um ko ko i kan nu rung ṭin ahcun a motor cung i a thil te khi ka lak piak. Ka lak piak peng. Inn chung ah ka luhpi ka chiah. Amah nih ṭawl chel ka ka ṭawl chel. Ka tlolh duh bak lo mah te kha. E ka tuah khawh ve mi khi si ko. Innka ka on piak. Baat hnu te in ka hon on zong har bek te i put zong har cu mu. Mah ti tel kha tuah kha hau. Nu zong nih nan vale an ṭin kha nan um ahcun dong hna u. An ṭin nan theih ko ko khan cun dong hna u law an thil te kha put piak hna u dawtnak langhternak si. Na ba tuk maw hin nan rian zeidah lo ti bantuk maw? Chim awk tete khi um peng cu minung hi kan experience te khi um peng cu mah bantuk zong kha chim pah kha dawtnak langhter kan tinak si. Langhter ding kha a si. Khual kan tlawn tikah thil hme te tal phorh ding si lo mei. Pahnihnak. A hme pahnihnak maw? Acknowledgement. Ti mah i piuhnak, i hngalhpiaknak te khi a biapi tu i hngalhpiaknak. Minung hi kan i atimat kan i piuh khawh lo a si kan i piuh duh lo kan i piuh lo a si kan cun kan i hngalhpiak lo a si kan cun thil ṭha tuah ṭhan ding khi kan i huam ti lo cu. Si lo ma? Pakhan ṭul te a thian men khin dok Kan nu na pakan ṭawl thiang tuk ee ti ding si cu. A thian sisai lo zong a thiang tuk ee. Pakan ṭawl hi cu thian hau ka vun tenh ta lai maw? Chaphiat khe na thuh i rolak deng na chiah khan cun pakan ah khin aa benh dih cang. Kan hngalh loin ti lawng na tlenghmi khi a kal ti lo. Tip ah khan ṭawl khi hau. A ruang cu chaphiat cu chemical taktak khi si. Chemical rich tak si mah caah cun mah hihi kan paw ah a luh lengmang a si khan cun chemical cu kan zun zong khin chuak ti lo, kan ka zong khin chuak lo, kan thlan zong an chuak ti lo, te kan zunpi zunte zong an chuak ti lo, kan chung ah khan a khong a khong a khong a khong i a donghnak ah cancer si khawhnak volume a phak tikah cun khoika paoh cancer si kho. Cancer si khawhnak kha a bawmh mah nih khan. Kan eimi vialte chemical an si dih cu kan hnulei zong tlawmpal te khan caan ka rak hmuh ah khan ka chim kha. Kha mah ka caan kan chim ṭhan te lai. Cuah cun a si khawh chung te khan kan pakan zong kha tiang tein kan kut bak in tisa a sa bik kha nan hman lai i paam ti hlah u damnak si nan ṭawl lai. Nan ṭawl tikah khan a donghnak nan tlenghmi khi nan kut bak in khan nan thianh dih lai. Nan pakan ah khan tang bak hlah seh. Nan ṭawl tik zong khan chaphiat nih khan nan pakan nan chiah ciami kha peh hlah seh. A biapi taktak mah khi khi. Kha chaphiat thian lo nak cun chaphiat lo i ṭawl i thian kha thian sai lo kha a thiang deuh. Mati khin um cu. Kha acknowledgement mu kha na rawl chuan thaw tuk ti bantuk te, na me phek den tuk thaw tuk ti bantuk te, na ngapi thaw tuk hei ti bantuk te, ngapi cu thaw tuk thaw ko cu. Kha mah bantuk tete kan, kan thiam hau a ti. Cun. Sualphawt le soisel kha kan ni ṭhinh bak lai sualphawt soisel. Culo mei soisel ruang hin dawk ah vawlei cung minthang pipi he an bo ah hi a rawh dih cu. Atu Abraham Lincoln te hna American ram i the greatest leader vawlei cung zongah mingan bik ah an chiahmi khi an nu nih na ke dong ah tawi sau ti zingfa te soi an ti cu bantuk ke cu ka hmu bal lo an ti na mui hi zong bantuk a hnar te nak hi a soi cu hi bantuk hnar hi ahohmanh an ngei lo ti bantuk te khan a ti an ti cu bantuk the greatest leader a simi mingan bik cu a nupi nih nuam lo tuk khan a bo ah hi life ti family life aa nuam bak lawn te lingkhon hi maw mah bantukin a dang khe catial thiam min ka vun philh cu vawlei cung i cu zak vun i ṭial ti lo seh mah te hna a nupi hi an i ngiar a ngiar a nupi nih a ngiar lengmang a soi lengmang a ngiar lengmang a donghnak ah cun an pa zong nih a soi ve a sik ve khat i khan a donghnak ah cun tlanglawng lam ah kal i ca ṭial tak mi cu ka nupi hi ka ruak cung ah ra hlah seh ti bak an ca ṭial i amah cu khuasik nih hlawm i thah cu Mah tiang khin i soinak mu i i soiselnak he a rak ngan hma a ngan tuk. Cucaah cun sual i phawtnak i soinak kha a hman bak i hman lo ding lulva karlak a ti kha. A me pathum caan pek ti caan te kha pek kha biapi tuk. Kha nu le va hna zeitik ah dah nan i khi i date dating an ti ma minung dating ti an hei chim ko he cheng tuai mu te nu le va mah pahnih te lawng kha hmunkhat tin ha ke lam zong va len ding silo mai panchian zong va thut ding bia te zong va ruah ding lakphak dor te zong thut i khati khan din ti ding ti kan nih cu kan chambau ngai silo ma dor hin kal pa ni khat e kan mu sai na lo he mah bantuk kha nan tuah lai lam nai phak zong han kal pa u rian lawng ha tuan lengmang hlah u Siloma nanmah lawng bikhat tlangval khan ṭhu hlah u. Ṭhumom bi bang khan nan hmai chian to hlah u. Nuva kha nuam te khan caan hmang u. Nuam tein thinlung nuam ter u silo mei rawl kha rawl zong dum tiu atu Laimi rawl dum ti a tlawm tuk cang ni nu le va zong kha phak paoh in ei amen mi paoh nih ei ti phun khan nan kal dih hi bantuk cu hrawh bak khau thei kha kan kan Bible tlang tlar tlang tar cu aa keih ti lo he an tampi keimah ka nau lila zong ka rak umnak ka nau le kha an nupa hin rawl ṭha te ei ti ka hmu bal hna lo pakhat a chuak i aa suai ei ṭhu ko pakhat aa suai ei kal ko khal lengmang khal lengmang Zarhpini le zarhpini caan tal ah rian ṭuan lo ni caan tal ah cun ṭha tein chungtling te rawl dum khi a sunglawi tuk a sunglawi tuk mei hi a thluachuah tak si. Fale an si khawh lo men nu le va tal cu kha bantuk kha a hau te chingtuih mu caan i pek te kha a hau kha fale pawl zong nih mah kha nan theih cia lai maw? Chungkhar, okay, chungkhar rawl dumṭinak kan chim cang. Cun mah dih cun tuchan te rebuild your family dinner table. Okay, kan chim cangmi kha si. Kan family table te kha dinner table te kha kan set up ṭhan lai i rawl kan dumṭi ṭhan lai. Kha cun rawl ei lio ah fale ngiar nu le pa nih fale ngiar hman bak lo ding nu le va i ngiar bak lo ding rawl ei lai ah bia i chuah lo ding lung a ummi kha rawl ei lai lio ah chim in chim lo ding. Ah ka phungchim cu aa nuam lo ngai cang. Asinain thangzan cu kan theih lai. A herhmi dawh kan chim cu kan nih pawl cu a herhmi te kan chim a dang nih an chim duh lomi an chim ngam lomi mu eh mah pawl kha kan chim ve mi kha si te ruai lai ah ruai lio ah na va ngiar hlah ruai lo na nupi ngiar hlah na fa ngiar hlah thaw ten rawl ei na seh thaw ten ei u ding u herhmi kha tha ten caan lo i chim i chim te u Rawinak cabuai ah nan i ngiar ahcun ei ṭhan duh ti lai lo. Nan bia thawt lo ahcun a hnu ah na khawm kho ti hna lo. Ka bawṭam lo ti zer lai an um dih lai. Ha cun laksawng pek thiam ding birthday te hna Valentine Day te hna laksawng pek zong thiam ding kha. Cun a ngan pahnihnak a kan caan kha e kan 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 chimmi hi a kal thluahmah mi si ca khan vei ah te a dong cang ti zong um hlei lo e hei kal rih ko sela. Nu le va karlak i bia i alnak a chuah lengmang tikah te kha bia hi kan al pah lengmang cio hna i mi zapi cu chim lo pastor hmanh bia hi kan al cu nu le va he kan vai sik caan kan i mawhchiat caan hi um ko. Asinain minung hi Pathian nih nu le va kan ser tikah hin khuaruahhar simi cu bia fak ngai kan i hlinh zong ah khin mah kan bia khi a dam ṭhan. Unau karlak hin mah bia kha chim usulaw kan rawl zong na ei piak ti men la lo, kan i hua beh men lai, kan i chawn ti men la lo. Sihmanhsehlaw nu le va cu Lai phungtluk ah nu le va bia cu inn awng in lan ti si ma, inn awng in lan ti khi cu Lai phungtluk a khen. Zeitindah an hei lan cu US ram cu inn awng zong cu um ve hlah ko pei nak cu a pit di awng ka lo a lan kho ma thei ve hlah. Asinain a lan te hei ruat phut ko seh. Nu le va cu zei bantuk biafak kan vun i ti sual hmanh ah khin a dam ṭhan. Ka philh kho bak ti lai lo hi bia cu ka cek ne zong a khenh dih tiah kan ti. Ka philh kho lo caan ṭha um seh ka phomh bak lai kan ruah mi zong khi zarhkhat ahcun a dam ṭhan. Thluachuah. Nu le va karlak lawng i a ummi Pathian thluachuah bak si. Ka dang a um thiam lomi Pathian thluachuah. Nu le va karlak te zongah lawng ah Bawipa nih a kan pekmi thluachuah lianngan taktak a si. Cucu thlau hlah usih law nu le va kan umṭi kho lai lo cu. Zapi cu chim hlah u, pastor hmenh zohchunh awk tlakmi le mi cawnpiaktu hna men hi kan i si kan i ca tawn cu. Thinhung in kan um tawn cu. Ka hawi le kong ka thei ve lo mu. Keimah kong te ka chim ko. Sinain kan i kan i si lan lo. Kan rawk lan lo. Bawipa nih a kan damter ṭhan, a kan remh ṭhan i cuticun hi ni caan tiang zong he thlua kan chuah ve nak khi si. Kha nan fale theih hma nan i si lo ti si. Nan fale theih awk hrimhrim in nan i si lo. Nan i sik an theih cun an lungthin bak a zaw. An ngaih a chia, an thin a hung, an ing a puang. Fel an duh ti lo, ṭhat lo kha an duh cang. Inn um an duh ti lo, vah an duh cang. Na inn nakin mi inn ah an ngam deuh lai. Inn ṭin an ṭih lai, an huat lai. Cucaah cun fale theih hmanh ah nu le va nan i si lai lo. Sik ding a chin in nan phak ahcun a thli te nan kal lai i ihnak khan ah nem te nan si lai. Ihnak khan ah fale theihter hna lo. Ṭha tein nem tein si khawh si ko cu. Pingya ta pa pa salma luci san san in khan nan i chim lai. A voikhatnak nan i chim lai i nan i chim khawh lo ahcun nan ngol lai. A phi nan chuah lo zong khan nan ngol dai te nan um lai. Nan bia nan chah khawh lo zong ah khan dai te nan um lai i nan chuak ve ziar ziar lai. Cun nan thin a hunnak a dongh a dih hnuah ni hnih zong rau kho men mu, ni thum zong rau kho men, cun ni khat zong rau kho men. A cheukhat cu thindam fawi te cu ka van that kei bang ka van thatnak cu kan nu hi a thindam fawi tuk i a philh kan i sikmi kha a philh tlawmpal ah khan a philh i ur he mah kan kan nu hi a si dah philh manh cang hnga ma ka ti. Kei chawn duh lo e. Kei tu hi ka lungthin khi ka thindam khi har har ngai. A ka chawnh hlan lo hi ti phun khin ka um e. A hmaan lo ma kha kha ka ti khan si lo. Cun amah te khan a dam lai. A dam a dam ko lai. Wan ni sik zong ah khan nan phi nan chuah lo zong ah khan a dam ko lai. Ka theih bak ding. Cun a palinak cu nan problem kha te thawk ṭhan lengmang hlah u. Nan i siknak kha thawk ṭhan lengmang hlah u. Chim duhmi cu nan i sik sual tikah silole pakhatkhat nan piatna a um tikah khan mah kha kha zawn kha kan piatna a si cang ti kha nan hngalh caah khan kha bantuk kha hrial u. Tahchunhnak ah tiva kan kal i lung a nal kan i teng kan teng kan i teng kan tlu sual kha lung kha kan lam duh ti lo salomai anal ti kan theih kan kal duh ti lo ka khan ka lung kha kan lam duh ti lo kan hrial le tlu lo te khan kan kal kha bantuk khan chungkhar ah hin nu le va karlak piatna um sual mi kha zeiindah aa thawk lai zeitindah a si timi kha kan hngalh ko caah khan kha cu pal ti lo ding te cun pakhat le pakhat i ngaihthiam kha hal bak ding ngaihthiam hal hi a har tuk nan hal ahcun a ṭha tuk ka ngaithiam ko kha zei kan ti hnga ti khi si ko bia si ko cu bia lawng si thli lawng si ko cu thli dang tam tuk kan chim khawh ko cu cucaah cun ah kan pa ka ngaithiam ko ka palh lo te na ruah pa ko zong ah a kan pa ka ngaithiam ko dai ko si te khan ti pa zong nih ah kan nu ka ngaithiam ko khua ruah ruah i kan palh deuh hoi na cun hal bak ding kan palh deuh ko ti kan i theih bu zong ah dok kan lung a khawng i ngaihthiam zong cu kan hal duh ti hna lo cu kha bantuk kha um bak lo ha Pariat le cheu a tling cang ee. Kan peh ṭhan te hau lai. Thangzan ah a ramthok ah chim ding tiah ka ruat nain atu ah ka vun chim duhmi cu cun thluachuah tiah kan timi hi scholarship bantuk si. Thluachuah timi hi scholarship bantuk a si. Pathian nih a kan pek tik ah hin form fill up tuah a haumi khi si. Sok te khi a haumi si. Cun tutan ah tuzan in siseh thaizing ah siseh kiptu ah hi family week tiah kan timi Valentine week ah hin te chungkhar ah thluachuah kan hmuh khawhnak hnga ding caah a soknak form ka rak i ken i cu a soknak form cu form cu fill up tuah kha kan hau lai. Cucu zeitik ah kan pek lai cu ka thei ve lo. Cu ruangah cun kha na tlolh a si khan cun na sung ko lai. Thluachuah mu cu kan duh dih. Kan dihlak ten thluachuah mumi chungkhar si kan duh. Kan thlacamnak zongah siseh ti kha kan duh. Thangzan cu thla kan cam lai. Chungkhar dihlak ca thla kan chungkhar cio ca thla kan cam lai. Nangmah na chungkhar te ca thla na cam lai. Nu le va nan um nan rat ṭi si kan cun ṭhu ṭi u. Hmunkhat te ah thla nan cam ṭi lai. Zeicah kan tlangtar ah thlacamnak bia kha a si. Bawipa thluachuah kan pe ko ti kha si. Amah belte cu sok kha a hau. Scholarship he mak tak cu thluachuah scholarship bantuk kha a si. Nangmah ṭuanmi si lo, nangmah tuahmi si lo pekmi kha a si. Cucu scholarship si. Kan sianginn ah scholarship nan sok kho ti si. Ah, kan nih pawl cu kan hei sok ko tangka kha kan herh e. Kan hawile cheukhat a rum pahmi cu an duh lo. Ah, an kan pek le kan pek ding si ko. A cu sok cu dah hau hai ti phun khan an i uah. An lung kha ngan e. A cheukhat cu an daithlang i form an lakmi kha rak ap cang u an ti khan an thlau. Um ti lo ap zong ap nak zong um ti lo ap ding zong um ti lo. A cheukhat cu ah tiah an ti an an sok mi an sok lo. Ziah nan dihlak ca tiah siaci pa nih ti ṭung. Nan dihlak ca scholarship te kan ngei tiah a ti ahcun kan dihlak an kan pek ding pei si ko cu ti phun khan an um. Scholarship a kal dan kha ka ti khan a rak si lo. Sok a haumi khi a rak si. Khuazei scholarship paoh paoh biakinn in nan ngeihmi zong kha a sok in nan kal ka thei lo, pek nan kal ka thei lo. Sok phun kha a si. Thluachuah kan timi zong hi a sok in sok phun a si caah Tuzan cu form kan pe rih hna lai lo. Zeitik a dik kan pek hna lai cu ka thei ve lo. Kan sok lai. Kan sok lai. Keimah zong nih ka sok ve lai. Cucu chungkhar thluachuah a si lai. Vawlei cungah khua pakhat, hmun pakhat a min a thang bik i zeihmanh a si lo nain a min a thang bik i vawlei cung chan vialte a daih in a min a thangmi nih kal an duhnak hmun he Bethlehem khua a si. Bethlehem cu rawl einak kuang te khi si. Caw inn te khi si. Zeicadah a min a than hnga? Zeicadah tourist pawl nih kal an duh hnga? Zei ruang dah zoh an duh hnga? Zei ruang dah kum fatin te rel cawk lo tourist an luh hnga? Atu bal cu ram a va ṭha lo i maw Israel ram kal awk ṭha lo. A ṭhat lio ahcun kal zungzal kal zei ruang dah a si hnga? Tuak hmanh a si. Nu le va an i theihthiamnak Joseph le Mary har an tuarṭinak nun an i hrawmnak Mary nih Joseph a theihthiam tuknak Joseph nih Mary a theihthiam tuknak a bawmh khawhnak hei ruat hmanh law Nazareth in Bethlehem cu ni thum lam kal si hlat taktak nau pawi nau ngei ding a si a re a thei la cung tein an ṭum thul lai an kai thul lai Joseph nih a hnemh dingmi cu kan nu kha na ngaihchia hlah i inn ko kan khua kan phak cun mu chungkhat tampi kan ngei na philh lai hnangam te nau te kan ngei lai kan chungkhat inn ah kan tlung lai tiah a ti len lai Mary zong nih silo cu kan pa nan khua pe si cu nan khua cu nan chungkhat nan unau nan chung cingla tampi an um ko lai Thazaang a la lai. An kal hmunkhat hnu hmunkhat an kal an kal. An khua an phak cu zei nemam Joseph ca tlun innak tlun inn hmun zong ngei lo. Tlunnak hmun zong ngei lo. Chungkhat zong nih an thei ti hna lo. Inn khat hnu inn khat innka an king lengmang an king lengmang. Nan ca hmun um lo ti lawng te ti lawng te. A donghnak bik ah caw inn ah an kal e caw inn ah nau an ngei. An i si tin hmu maw? Um lo. Cuka cun nu le va nun an i hrawmnak a si. Cu ruangah cun pei siangpahrang pathum zong an ra i siangpahrang le tukhal hna zong hmunkhat te ah a niam bikmi tukhal hna zong cu Mary le Joseph an i dawtnak ruangah pei Pathian an biak khawh ve kha. Jesuh naute an biak khawh ve kha. An hmuh khawh ve kha laksawng an pek khawh ve kha. Cucaah cun pei nini caan tiang cuka hmun cu a min cu a than zungzal i nini caan tiang mi vialte nih kal an duhnak hmun a si cu. Khoika na thawk nu le va i dawtnak a thawk kha. Nu le va i cohlannak a thawk kha. Nu le va i ṭanpi thiamnak in i theihthiamnak in aa thawk kha. Laimi si Laimi nu si lo maw Hakha nu pawl si law Hakha nu pawl cu nanmah dihlak khan a si. Hakha i ummi lawng khan si lo cu. Hakha khulun pawl lawng si lo cu. Hakha paoh nan si dih ko cu. Ahi bantuk santlaih lo hi nan ti men. Ahi bantuk va cel ngal hi tlun inn men nge khuar kho lo. Cu nih cun ma kan khua tlun inn tampi ko lai te na ka ti na ka hlen na na lawng te zei ruang dah hi kan nau na ka ngaihter tiah vui le vau nan denh men hna lai cu Mary cu si lo. A tonmi thil kha nuam tein a cohlan ko. A tonmi thil ah khan nuam te khan lawm tein a ṭha bik kha tuah ko. Cucu nu le va dirhmun a si. Cu lam cu tutan ah innka ong a si law tuzan thangzan kiptuh tiang hi sermon aa peh lai caah lunglawm tein thaizing zan ah i tong ṭhan ding ah sawm kan duh hna. Kan chimmi kan relmi ṭhamim sin Bawipa nih kan dihlak ca thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.